Keerella keeshshitinoonni ayirradunna ayirraddaataasninke hawalle haaro diro mittimma keerunni lishinke Sidaamu Miidiy Neetwork SMN televizhiinenni addi addi qixxaawubbanna mashalaqqubba yanna yannatenni sunfe ki'ne daataasninke widira iillinshanni keeshshinoomoti qaangannita ikkitanna techoonke qixxaawonni kayinni Sidaamu dagoomu mootimma qoqqowu mangiste hattono SMN xintamate jawa baatooshshe baattino Sidaamu ilama kalqete deerrinni addi addi gobbuwara heedhawo miilla mereerinni kowiicho wosinassine shiqinshoommo hattono koweyo heeratenni fajjaamiissu loosira babbaxxeewura irko assatenni wolu wolootu ledo qeechasi beeqqinahu mittu wosinchino mereero heeranke umo asse lowo geeshsha galaxxeemmo Sidaamu Miidiy Neetwork SMN televizhiine daataasin su'minni hawalle haaro diro mittimma sa'nummo. Ninkeno galaxxineemmo hawalle keere iillinoommo. Maahoyye danchaho hanni egennamummo gedensaanni daa''ataasinenke ledo hasaawanke hananfeemmo. Ane Leggese Jilo yinannie kowiicho Sidaami giddo hayimaanootetenna geeru ledo araarshahonna hattono diyaaspooru riqiwaano ikkine wolootu roduuwi ledo qarramino manna towaatate insa riqimbe loonsanni keeshshinoommo. Ane Moges Mekkoniniho yeemameemmo. Hee'reemmo Turkete gobbaraati. Rosu aana keeshshoommo. Xa roso'ya gude Itophiyu babbaxxitewo tekinolooje tiraansferete looso loosanni. Ishshi anino galaxxeemmo. Wo'munni albaanni baalanka hawalle Itophiyu daga haaru dirira keerunni iillishe sayisinke yaa baxeemmo. Su'ma'ya Tseggaye Saamueeli yinannie. Daammohu Kanaadunniiti. Babbaxxitewo diyaaspooru giddo SMN ra loosu massagaano giddo mittoho, hattono Sidaamu diyaaspooru komunite giddo loosu massagaano giddo hakkaano mitto ikke loosanni no. Xa kowiicho fooliishshote dayno. Maahoyye danchu egennamummo gedensaanni hasaawinke widira hingeemmona anfummonte gede Sidaamu daga seeda diro sharranteoti qoqqowu xa'mo jeefo ganteyo tennera kayinni urga Sidaamu ledo daga ledo alamatenni baara widoo heedhawo Sidaamu ilamano jawa qeechaati godo'liteyo wole widoonnino mimmito kaa'late widoonni irkisate widoonni fajjaameessu loosira halantine loossine harinshono ledoteno SMN xintamate baara widoonniiti anfummonte gede SMN xintanteyo tennera kayinni koweyo heerawo Sidaamu ilama manni ledo jawa baatooshsheeti baattinoyo. Hanni aate ledo noo harinsho la'neemmo. Aa duucha woyte lowore afidheyo mannu kayi adha balaxawo roore adhate ledo noorichooti hagiirsiisaawona qarramewa kaa'la Sidaamaho budeho balchooma hakkii saeno Itophiyaho budehona hanni adhanso aa hagiirsiisawo yitaata la'nummoro. Maahoyye galateemmo. Umo asse Sidaamu dagano Itophiyahono wolewano Sidaamu ilama ikkiteyorenna wole daga hawalle Maganu 2013 maarote dire keerunni iillishi'ne keerunni iillishinke yeemmo. Addinnino asse Sidaamu daga umi yannara konne Itophiyunne haaro diro ayirrinsayi wote qoqqowu tantano tantanante umise gashshoote afidhe Sidaamu daga su'ma afidhe sharranteyo sharrose guma afidhe iilliteyo diro ikkeyo daafira addi dirooti hawalle Sidaamu daga Maganu konni dirira keerunni iillishi'ne yeemmo. Hakkii harunsine aatenna adhate daafira yinummo ikkiro ani ingidihi hayimaanootete widoonni noo laonniiti qoleemmohuna Maganu qaali giddono adhaahunni aannohu keeraanchoho yawo maassaminoho yawo adhannonkunni aannohu maassaminoho yaannona maassama aatee daggawo aatenni daggawo uuyye aamamaa'nena yaanno borreessamiyo uyitinoyi geeshshihu calla ikkikkinni roorsine uunayi'ne yawo qaalu giddona hattee dammo uune maassammannita qaalu yiinontenni gede qaalu garinni wonshate tini miraabete yinanni gobbara heedhanno daga aarossiyo aarossiyohuno halaale coyi'nummo ikkiro masalono yitaa gede ikkiro kiristinnu hayimaanoote adhitu gedensaanni sasu coyi umo ikkeyo qara ikkeyo በተለይ ታድሶte gedensaanni haaroo'mate gedensaanni sasu coyi qaru noonsa. Umihunni jawaante loosira, layinki meeshsho loonsoonniha garuyi amaxxinayi gara afa, sayikki meeshsho aa yinayi coyi kuni insara qara coyeeti. Kuni Awuroppaho ka'eyo haaroo'ma ledo dayino rosooti yaate. Hakkuyi rosi ledo looso hasiissino daafira lophonsarano korkaatu mittu jawaate loosate, layinkihu loosse afidhiwa garunni amaxxate, sayikkimeeshsho woleho aate insara lophotenna maassamate kaima ikkinohu masalono hattee yitaa daafira tenne ledo amadisiinse la'neemmo wote adhaahunni roore aannohu maassamanno. Aye manchono ikko xa ninke kiristinnu ammanonni roore wole ammanoro no xa musiliime roduuwanke la'neemmo wote aate insa roorta. Hakkunni kaehunno maassantawo tini maati Maganu yiino qaaleeti, Maganu higgeeti. Uyiniro aamamaa daafira aannohu adhawo woleho towaataahu Maganuyi towaatamaa yaate. Konni daafira adhaahunninni aannohu roore maassamannoho yinayita hatteenni ka'ne la'nummoro aate daafira tini Maganu woreyo kalaqote noo Maganu yooti yaate. Maganu uyinohura aanno yinayitenni la'nummoro danchaho. Mayi danchaho Moges mayyaatto tennera? Umihunni lowo geeshsha galaxxeemmo. Maganu kaa'leenna wona Sidaamu xa'mo lawinoonnino yee saeurinoona. Anino umihunni hanafate albaanni Sidaamu daga techo iillinoommo dargira iillate qoqqowo ikke Sidaamu umosi umosi dandee gashshate lowo geeshsha sharro assinanni keeshshinoe. Tee sharrora lowo manni lubbo ba'ino, lowo jiro ba'ino, lowo Sidaamu ooso gobbansanni fulte keeshshitinona usuramewo usurameenna reyino reenna kayinni techo Maganu kaa'leenna sharronke higgu daafira umihunni Sidaamu daga hawalle hagiidhineemmo yeemmo. Hakkuyi gedensaanni xa'mootu xa'mora aanso adha yaannohunni laehunni ani xa keeshshumo gobba Turkete gobbaraatina hakkiicho Turkete gobbara keeshshumo yannara aneha hiikkiinni harumma la'ukkinni aneha cooreemmo qaale la'ukkinni aneta dana'ya la'ukkinni lowo geeshshaati kaa'litaa keeshshitenkehuna rosu aanano ikko gobbaannino fulle ha'neemmo woyite lowore kaa'lo hasiisawore kaa'litanni jiro calla ikkikkinni lowo rosu aanano lowo geeshsha kaa'litaa keeshshitehuna ninke dagano Sidaamu daga uminsa babbaxxewo wosinu daanno woyite noonsare saada noonsaro saada fushshite gorrite waa xa'mirawo mannira demo ado uyitanni insa algu aana goxxaaro hakkii algu aaninni uulla goxxe kaa'litawo togoo budi noonkena gobbate gobbaannino ikko gobbate giddo ninke Sidaamu dagano aanno mannaati aanno togoo bude noonkena kuyi daafira aa lowo geeshsha tashshi assitawo yeemmona konni daafira kuyi gedensaannino budenke agadhine wolootu daga kowiicho heedhaworira kowiicho heedhawokki daga umise kowira dagge heera hasidhaworira koye budenke kaajjinshe uunanni insara demo uyineemmo wote insano uyitannoha ikkino daafira togoonni koye budenke kaajjinshe qaxxala hasiissanke yee. Mayi danchaho Paaster Leggeseno Mogesino kayisseyo aatenna adhate noo harinsho wona buduyita kayinsoommo Sidaamaho buduno balchoomuno hattono Itophiyu daga ledo amadaminohunnino mimmito kaa'lama bude ikkeyotaati. Kayi duucha yannara mannu aate hurudhe aannokki harinsho noona hanni gobbaanni noorichonna kowiicho Itophiyu giddo noore Sidaamittete Sidaamu giddo noorichono aate ledo nooricho heewisiissayi kayisittoro Tsegish. Anino lowo geeshsha galaxxeemmo. Yawu Paaster Leggesenna Mogesi tunte gede Maganu qaalino yaanno aannohu adhaahunni roore maassamawo yaanno. Baara wido noo daga woy demmo westerne waajjuulle la'neemmo wote affeyokkira aatenni barrakantanna ninke ledo heeratenni la'noommo. Wona Mogesi yiinte gede demmo ninke hakko hee'neenna mosinni dangoommo ha'noommo korkaata nafu badde raayitukki betele higgaawe doogonni mitte gobbara heeratto wote manna ikkakki callate lowore assitanna la'atto. Hattono wole dagara affeyokkitera nafu qaaqquullinsa cimmirenni mitore gamba assite kaa'lo assitanna la'attona barrakantiyo korkaata la'nayihu giddo mittu anera hattee lawae halaale coorate. Maganu qaali coore dikaphahona aannohu maassamawo yiinonte gede maassantanna la'nayi hee'noommo. Ninkewano demmo la'nayi wote ninke shiimmaaddu hee'neenna yaa dandiinanni deerrinni Sidaamu aate budinna noore beehate balchoomi noota la'naati lophinoommo doogo ha'neemmo wote umosinni waa huucci'neemmo wote kawoote hudireeti yinanni omolcho worre adote uunannaati baalunku lophinoommohuna xa kayi saiha lemiina lamalu diro noo poletiku sistemeno manna baasheessiteenna yaa dandiinanni deerrinni xa beteley Sidaami giddo la'nanni hee'noonnihu mannu baashaawiyoota hudireyoota bashsho Sidaamu huuccira saala ikkiteyohu xa kayinni akkawaawete xa kowiicho Hawaasa umosi la'nanni wote lowo manni marri widoonni Sidaamu huucciranna la'nanni hee'noonni huneetaati noohuna tini umihunni manninke umosi baxaaha ikkasiiti leellishshahu yaa dandiinanni hatto yeemmo wote noohu roore afirate hogoofirannanna poletiku sisteme sa'u sa'i dirrara nooti daganke umose dandiite albise bude ayirrisse albise bude agadhite aatenni maassantanni hattono ደግሞ afidhinoha beeqqatenni lophitaakki garinni budese hunna dangotaati leellishahuna እንግዲህ xa Sidaamu umisi mangiste ikki geeshsha dancha budenke qollanni busha budenke huna hasiissawo yitaati lao nooe. Bushu budi yinanni wote huuccira bushaho bashsho saalaho Sidaamu fule huuccira Sidaamu huucciranno alba kowiicho ronseemmo wote umosi mitto anfaayikki huneetaati noohuna xa kayinni baalunku naaxxe fule raa yaanno huneetaati noohuna tenne lowohunni discourage assa hasiissawo koye budenke albiha aatenna beeqqate budenke qola hasiissawo yitaate noo. Mayi dancho kawaanni ate ledo kayinse ha'neemmo na Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma mangiste xintamateno ikko mimmito kaa'lamate fajjaameessu loosira togo aatenna aate harinsho lainohunni xaphooma Sidaamu daga ledo halamateno ikko koweyo heedhawo hallanyootuno mannu ledo halamatenni miilla woyi kalqete deerri heedhawo Sidaamu ilama lowo baatooshshe woyi lowo kaa'looshshe assitayi afantawo kowiicho daggineno ki'ne kaa'litinoyi harinsho noona hanni maa maa kaa'litini isi maabaru deerri uurrissinoyirichino nooni albillitteno mittimma kaajjitine koweyo heerawo manni ledo woyi koweyo heedhawo addi addi deeru deerunka afantawo bissa ledo halame loosate noo harinsho maricho labbaaro tenne duu'ne kayinsummoro. እሺ Sidaamu diyaasipooru community yitaati kalqete deerrinni nooti Ameerikaho fajjo afidhino uurrinshaati. Alba Sidaamu yaw babbaxxeyowa heere beteley Sidaama mitto assitawo hajo baalunku anfummonte gede qoqqowu hajooti. Hatteera kakkayisiyo manni nookkiha umosinni babbaxxiteyo akkawaawera noo Sidaami kayi sharramanna yaw wo'munku la'noommona saiha lame diro na lamunna bocu hanafe Itophiyu giddo soorrote millimmo hanafu ደግሞ Oromiyu giddo beteley Addis Ababu master pilaanete ledo amadame noo millimmo hanaffu gedensaanni roore gamba yine ninkeno Sidaami giddo noo qarrano tira hasiissawo teera ደግሞ wedelluno kakka'a hasiissawo Sidaamu dagano mitte ikkite kakka'a hasiissawo yitaatenni yanna yannantenni social miidiyu aana beeqqatenni hattono noo yannate tekinolooje horonsi'ne xaadate looso loonsaa keeshshinoommo. Kayinnilla sharro kaajjita daggutanna gobbate deerri soorro dagguta xa mittu dirinna bocu ale ikkawo yanna hananfe Sidaamu diyaasipooru community yaannohunni uurrinsha Ameerikaho mazaggabante Ameerikaho borreessante kalqete noo Sidaama baala coordinate assate woyim ደግሞ kakkaysatenna gobba noo Sidaama hasiisawori kaa'late hakkiinni sairo ደግሞ gobbate giddo noo Sidaamu daga horo agarsiiseworichi aana beeqqatenninna dagankera irko hasiissawo wote babbaxxiteyo irko hasiissawo wote beeqqate millimillooti assinanni hee'noommohuna xaa deerrinni uurrinsha Ameerikaho formally borreessante Sidaama kayi baalante qaccera nooha milli assitanni baara widoonnino ikko giddo Sidaami giddo noo daga kaa'late irkote looso loossanniiti noohuna tee ledo amadisiinse sa'u yannara Paaster Leggeseno ledara dandaannona babbaxxiteyo kaa'lo assina dangoommo. Sidaami giddo ikkarirano ikko baara widoonni baara widaho lawishshaho xa sayate koronu ledo amadamehunni babbaxxiteyo Sidaamu ilama babbaxxeyo bayicho qarru iillinsare kaa'late wo'naalloommo. Umihunni rodiinke Ejjeetichu Yooseef fooliishshiru wote babbaxxiteyo kaa'lo assatenni manna astababbaratenni maatesi kaa'late looso, maatesi jawaachishate looso, yanna yannante xa'mate looso loonsaa keeshshinoommo. Hattono Sidaamu ilama ikkiteyori Beeruut Libaanonete heedhaari koronu ka'nohunni loosinsa shorrante woy demmo loosu uurreenna qarranteyore Sidaamu ilama ikkitaare kaa'late looso loonse sa'noommo. Hattono wossananteyo tamaare uminsanni rosate babbaxxiteyo gobbara baara widoo noori Sidaamu ilama ikkiteyori loosu uurratenni minu kirraranna rosu minira hasiissansa kaa'lo hasiisseennansa Sidaamu diyaaspoori kaa'late looso looseyo. Hakkiinni sa'nohunni minalbaat gana halashshine hasaawa dandiinanna 2,000 ale ikkawo birrinni Sidaamu giddo Sidaami giddo korona gargadhate assinanni hee'noonni millimillo kaa'late loosooti loonsanni hee'noommohu sa'u saiha mitto agana yaa dandiinanni. Hakkuyi giddonni ግማሽ ሚሊዮን ወይም ደግሞ 900 ale ikkinohunni Sidaamu qoqqowu mootimma fayyimmate biiro ledo halamatenni xeenu ogeeyyera ወይ ደግሞ fayyimmate ogeeyye umonsa gargadhitawo uduunne ወይም ደግሞ እንግሊዘኙን personal protective equipment yaannoha ኮሮና በተለይ ኮሮኑ ledo amadanteyo case ኮሮኑ xissamino manna akkantaa wote ወይ ደግሞ kaa'lo assitaa wote umonsa gargadha hasiissawo yitaatenni hatteera hasiissawore assatenni 900 ale ikkiyo birrinni fayyimmate biirora kaa'lo assinoommo. Hakkuyin gatehun ደግሞ 200 ale ikkahunni xeenu batiratenni wayi korkaatinni mininsa jajju baeonsare mininsa fule irko afirano manna maate kaa'late looso loonse yannate geeshshira ikkitansata sagalenna zayiteo aatenninna እንግዲህ togoo kaa'looti assinanni hee'noommohu. Kuyi ka'ira demmo yitaatenni Sidaamu daga ወይ ደግሞ Sidaamu qoqqowi woyyaaweha ikke Sidaamu daga woyyaabbeyo heeshsho heedhanna la'nammo geeshsha hasiisaari baalu Sidaamu daganna Sidaamu qoqqowu mangiste ledo ledo uurrine Sidaamu daganke woyyeessate loosate mixote amande loonsanni hee'noommohuna እንግዲህ tenne labbawo Sidaamu diyaasipooru community ledo amadamino. Mayi xintamate ledo noo harinshonna xa noo kaa'lo amande la'noommo Tsegishete ledona hanni Mogesiwa dayeemmona mannu babbaxxiteyo kalqeraati woy kalqete giddo haammata gobbaraati heeraahuna qinaawa hasiissawo mimmito kaa'le woy kawa hige kaa'lo sowaate harinsho ledo amadamehunni no qinaawa hasiisaana hanni qinaabbine ati lawishshaho Turkete heeratto gede xawisootto wona yaate egennammo woyte Tsegishi Kanaadaho heeraa gedeeti xawiseyo Ameerikaano Awustiraaliyaho babbaxxiteyo basera South Africano heeraa manni no kuni baalu waaxame kaa'lote amanyoote sufawo gede qinaabbine loossinanni harinsho maricho labbaaro Moge kayinsummoro. Lowo geeshsha galaxxeemmo. Tsegishino Sidaamu diyaaspoori communitynni laeehunni kaa'looshshe lowo geeshsha kaa'lo laeehunni yiinona tini community uurritu woyte babbaxxiteyo gobbara heedhannori Sidaamuti ooso xaaddanni tini community uurrinsaranna kuyi gedensaanni tini community uurrinsi woyte Sidaamu gobbara woyim Sidaamu ollirano ikko Itophiyu deerrinni daganke kaa'litara togoo pooliseeti raayine uurrinseehuna kuyi gedensaanni Sidaamuti community womaasha calla ikkikkinni community yinanni woyte mannu mannu misi babbaxxiteyo gobbara heedhawote Sidaamu ooso lowoti noona koye Sidaamu ooso mitto ikkite mittowa dagge dagansa lainohunni gobbansa lainohunni coyidhawo togoo community heedhurootina Maganu kaa'leenna xa tee sa'u sharrote yannara Sidaamu community babbaxxiteyo gobbara heedhawori babbaxxitu loosu aana noori rosu aana noori togoonni gamba yite hasaabbe loworeeti xa assitayi noohuna kuyi gedensaanni mittu ollira ikko mitte gobbara togoo community jirote yaate mannu umisi lowo geeshsha jirote. Te communitete giddo babbaxxitewo looso loossannori babbaxxitewo gobbara heedhawori babbaxxitewo experience noonsari oosote nootina kuyi gedensaanni kayinni tenne community kowiicho gashshaanote ledo ikko kowiicho daganke ledo ikkito babbaxxitewo teqoame umosi uurrinseenna miinju callu ikkikkinni wo'munku rosino rosinni xiinxallo assitanni kuyi haaru qoqqowinkera daganke keeraanchimmateno tiranspoorteteno ikko rosono lainohunni babbaxxitehunni daganke ledo kowiicho gobbate giddo nooha gobbate gobbaa noori mitteenni xaadde kaajjado looso loossawo gede babbaxxitewo institute gedire uurrinse kuyi gedensaanni Sidaamu miidiyuno ikko togoo miidiyu hasiissawo togoo manna xaadatena miidiyunnino dandiiniha ikkiroontinni xa kuyi Itophiyu giddo babbaxxitewo ilama woyim babbaxxitewo dagate diyaaspoorete community kowiicho gobbansa geeshsha dagge olliinsara marte politika laehunni ikkonoome laehunni dagansata sooshaale laayife laehunni akalete marte babbaxxitewo simpooziyeme qixxeessineenna xaaddawona kuyi gedensaanni Sidaamuyiti diyaaspoore babbaxxitewo gobbara heedhawoti hakkiicho noowano heedhe woxunnino noonsa loosu experiencenino dagansa kaa'litawo doogo malamme gashshootu ledono insa diyaaspoorete community marra'ano ooso ledo mitteenni xaande danchu garinni kuyi albira xaadooshshu kaajje qaxxalawo gede assate wo'munku mittimmatenni loosa hasiissawo yeemmo. Mooye dancho fajjaameessu loosi ledonni amande kayinse hee'noommona wona diyaaspooru uurrinsha kalqete deerrinni woy bayicho baalaho noo Sidaamu daga mittimma lante xintamate amanyoote nooha Tsegishi kayise saihona Paaster Leggese widoonni heedhae xa'mo insa kaa'litawo kaa'lo kowiicho mittimma waaxame kowe heeraa manni ledo addi additi dureeyya jala'ansa bissa wolootuno heedhara dandiitana insa ledo qinaabbine loossinay loosi maricho lawawo wolootano albillichono ki'ne ki'ne deerri umosi uurrinshate gede assitine uurrissine gobba noori woy Sidaamu lama ikkiteori Tsegishu ledono qinaabbine loossinay harinsho maricho lawawo xa kaa'litinoyi kaa'lono wona Tseggaye kayisate qo'naalihona hiikko hiikko hiittee hiittee baseraati maricho kaa'lini marichi kaa'lo no yitaatanni xaphoomu amadisi. Tini hanafote yeeti laeemmo ani xa gobba nooti Sidaamu ilama ikkitewo community assitewo coyino hanafote kowiicho hee'noommo manni mereerono lowo geya bashilewo coyi loosamewo dino konne albaa yeeti ani adheemmo. Albaa noota wona kayissewo insana bire mimmitoho beeqqine intannita wosincho adhinannita qarrammoha towaantannita Sidaamaho kullayiri dino bire. Xa kayinni rosu dayi kawa rosu ledo dayino kuni wona yiniti miraabete gobba widinni dayino coyi manna umosi baxaaha assewo yee adheemmo ani. Mannu xa wosina adhate nafa bire gede ikke dagiidha hurudhi diya. Qarrammoha towaatateno hatto bire gedee manna dikkiyo bire gede shooshaqa manna hala'lado manna ikkate coyi ajaye dayinoha lawaena xa kayinni mannaho mittoricho haaroricho rosiisannohu hamboyirino garagale qaagiissannohu qarraho. Qarru daanno wote qarru tidhatenna hakko qarri giddo dayinore gargarate assinayi coyi haarore kalaqaana niro koye hamile aganira 11 11 yinayi coyi waro ka'ewo gaancoyi lubbamewo manni maate xa'mineemmo gede hanaffe insa ko'iicho heedhe fushshite ka'eentini sokkiyo woxe hakkoye massine iillinshayi towaantoommoti niro gannu ba'aalera hakka barooti insa ledono xaande hasaawanna xaadooshshe assa hananfoommona buusu kalaqamino hakka barooti ninke hattee gaancotennino kayinse geeru ledono ikkine millineemmo daafira ninke no hakka hige egenteeti insa hanni konne coye iillishshenkete ammantaa manna mito affinoha mito miidiyaho hakkono miidiyaho coyiranna la'ewo widoonni su'ma'yano yaa affiyo soqqameemmo soqqansho widoo ikkiwo daafira sase manna sonte worteennaati dirrine ka'ne laworaddate hattee gaanco giddo lubbamiyo manni maate marre towaante isi meu manni lubbamiyoro nafa hakka barooti ninke seekkine anfoommona Hakkabaro hanafiyo coyiti hanafo hatteenni ka'ne hakkuyi kawa insa ledo xaado assa sunfoommona sunfe hasaambeemmo hasaawi lowo geya danchaho. Halaale coyi'ni ikkiro Sidaamaho miinju qarri no dadheemmo ani. Miinju qarri unkuwani insa gobba heedhe daafurte loosse wette wirrite abbita agurina kowiicho noo manni mimmito amade angasi diriirse loosikki ikkiro kowiicho umosi jiro kayisate afirate dandiinanni yeemmo ani. Qarrammoha kaa'line tiyo qarrammohu ga'a qarruyi fule umosi dandaanno gede assate dandiinayiri lowori kaayyo noo heedeemmona hatteera kayinni afate coye gatto nooha lawaaye. Afate coye gatto no yeemmohu ani ane widooma asseemmo isi maricho assaa isi maricho assaa yine hedo fushshine hattee hedo mitto assi'ne mitto alaamera loonsiro yawu hakka higella dancha coye loosa hakka higge daggawo. Tini ደግሞ Maganuno baxaate. እና hattooricho assate insa xa dancha hanafo hanaffiyo hiittontenni gede kowiicho noo manna amande loonsikki ikkiro ninke gobbara jiro lowote. Halaale coyi'niro Abbayi giddibera woxe fushshini waro wole killile fushshiteyooni roore Sidaamu zoone ikke heere fushshiyo gede ninke la'noommo. Sidaamu zoone ikke heere kiiro haammata woxe Abbayi giddibera fushshiyo. Lowo iwqinna nafa aa hoongiro yaate. Lowore uune Sidaamu tenne assiyo nafa yaa hoongiro jawa assiyo. Mayinni assiyo? Sidaamu giddo lowo jiro noo daafiraati. Bunu loosi tenne gobbara noohu Tophiyu miinja umosi amadeyoha ikkeyota anfoommo. Hakkiino harunsine caate jawaachishano hoongumoro ninke xa caatete e'awo gabe umise shiima dikkitiyo. Hattee caate hunne wole richo kalaqi'na geeshsha ninke caate suffe hadhune dirkinseemmona irkinsano hoongummoro bunuyi harunsite caate abbitawo gabe umise shiima dikkitiyo yinanni. Konne kayinni garunni amande horoonsira ronse kaa'lo mannu afiri geeshsha tuge assiro shiima dikkiyo. Hakkiino harunse ninke manni gee fafe harano lowota hurudhi diyaano xa shiimu diri kawaati fafe hare xa gobba insa hadhe heera jammartino shiimu diri kawaati. Koye gobbanke giddo nafa xa Addis Ababu katamira konne barri looso loossa ooso kowiicho baatto ruukkitayi dagguta amanna annu amado dandaa hoogaawe dayita tayisidhe fulte hadhayita Addis Ababaho lowo ooso laeemmo ani. Hatte ooso fule hara lowo coyeeti. Mimmito amadde doogoteno galturo loosidhe butinaabbe mimmito amadde loosuro hatte ooso umise tasfaho xaa hexxo assinayireeti yaate. Hakkuri ati kuri gobba loosse umonsa dandiite noore agurina hakkuri buxanete noo ooso nafa barri looso loossaati Sidaami ilama ikkiteori Sidaamaho galagalte kawa higge heddawo yee hedeemmo anina tenne assate coye gatto no ninkera hedo noonkena mitturichi mano lawiye xa tenne insa ledo xaadooshshi ledo onlineteno gambooshshe assine hasaamboommona hasaambeemmote giddo mimmitu ledo borqamano no. Tini borqama maati mimmito adhate hooga dammaqo massine coye poletiku ledo amadisiisa gosate ledo amadisiisate coye noota laoommo ani. Xa kuni konni diri ninke lawaaye ani dihedeemmo. Magano galatu illo xa bire tamaariyo manni dino yinayihu xa tamaarrohu profesere, dokteru, maasterse lowo manni noonke. Hakko manni hedaa gede heda hasiissawo xa. Mannu dana baxxinte gede hedo baxxitawo. Ane hedo mayira ate talawa gibbiyo woy ane hedo mayira ate adha hogootto yine giwama dihasiissawo. Waannu manna xaadisawo maati alaama. Alaamu mittu heeriro ninke Sidaamu ilamaati Sidaamu lophara hasi'neemmo ikki ikkiro Sidaamu lopho albaa sayisa hasiissawonke ninke. Qooxeessinke ilammoommo ilama lophite soorranteenna woleho dancha lawishsha ikkiteenna la'nummoro ninkera lowo jiro hatteeti. Hakkiisa dirrine hakkii dirrine poletiku giddono ane gosate giddono ane eleelleemmo ikkiro hakko ayimma'ya hawoommo yaate anera. Mittu rodii yiinoti qullita ani timirte xiqisete gede asse adhoommona Sidaamu daganke miicantiyo yine kadantiyo yine mabtese afidhaa gede sharrammoommo duuchunku sharrammoommohu hee'noommo deerri dirrineeti. Mihuraane ikkiteyo manni mihurinatensa agurte kalqete deerri leelteyo manni hakkoye deerransa agurte dirrite olantiyo. Halaale coyi'nummoro gobbano giddono noore mihuraanete yinayi manna. Ani dokter Wolassaoora jajjabu mannira lowo bayichi nooe. Xa shiimmaadda ooso ka'eyo dokter Bahiluura lowo bayichi nooe. Xa tini ooso noo deerri dirriteeti. Kuni manni noo deerri dirreeti olamino Sidaamu daafira. Na mittu rodiinke mayyino lawi'ne ninke daganke miicanteyo yine dirrine olammoommona hakkii dirrine gosate giddo ea saada ikkate yino. Ani tenne timirte xiqise adhe asse adho. Baalunku tenne adhiro danchaho yeemmo. Daganke ayimmanke sidaamimmanke faanqe doodhineemmo. Ani hayimaanootete manchooti anje'ya jammare soqqamayi lophoommona Sidaamu mabtesi xa'miyo qoqqowuyi tantanama hasiissaasi tini kalaqoteno Maganu unosi mabteeti yee coyiroommo. Isi zerenyaho bihertenyaho togoohono yinoe yinirono ane aye ikkoommoro afoommo daafira hatti mittore dilabbiho. Gin hakkii dirre ani ane gosa kiidheemmo ikkiro hatti lowo geya dirreho coye ikkito. Ninke ayimmanke anfummo gedensaanni woluno hanqanfe heerate coye Sidaamu bashsho noo coye kayisate hasi'neemmohuna kaa'loyiwa dangeemmo woyte kaa'lonna kaa'lama baalunku mannira hasiissawo. Ayerano xa insa gobba heedhe mimmito kaa'lama irkisa hooguro uminsa calla mittu manchi calla umosi dandee heere dafa. Mayyaanno mannu lawihe kuni xoicho yinayi moichi uta afiriyo. Uta afiriyo daafira mimmituwa shiqqi yiro makka utuyi mimmito qasawo. Yanna qiiduyitena mimmituwi fafaawate qiidu ga amadaasi. Shiqaawate utuno. Mayyino yinayi Amaaru afiinni minim binniጠጋጋ ምንም ብንወጋጋ እንጠጋጋ mimmito qasaa nafa ikkiro mannimmanke mimmito qassaa nafa ikkiro shiqqi yino qiidunninni qasaari nafa heeriro gamba yinummoro roorawo. Mannu gamba yiroota hasaawirooti hasaawu umisi kakkayisaare afi'nohuna kaa'lo woxuyita calla ikkikkinni hasaawunna malu umisinni mannaho kaa'lote. Hasaawunna malu aye manchirano hasiisawo. Konni daafira ninkera wole gatto noonkeemmoti dino, coye afa gattono dino, miinju gattono dino. Mimmito irkinse mimmito hasaambe konne assino yine kakka'ne assinayi coyi gatto noonke. Ninkera kullayinketi sidaamimmanke kullayinkerena ninkera anfoommori maati? Sidaamu wolu mannira danchaho shooshaqahona umisira kayinni dikkaa yinayiri. Mimmitosi adha hoogate qarru. Hakkoye xa konne rose harino lowo gobba lophiteyotera heereyo yinayi manni mereerono hattoori no. Konne huna hasiissaanke xa ninke lophinoommo mannaati lophiyo manni gede heda hasiissaankena hedo babbaxxitara dandiitawo. Hedote aana hasaambe badooshshu nafa heerinkero alaaminkewa ha'neemmota assa hasiissaanke. Mittu Roosevelt yinayi manchi borreesseyota laoommani nabbawa baxeemmona mayyaano lawe Roosevelt great minds discuss idea made average minds discuss events small minds discuss people yaa. Mayyaate kuni jajjabba hedo noonsa manni buqqeensa ra'eyo manni hedote aana hasaawawo. Atinna ani hedote aana hasaambeena hedo adha hooggunkero hakki sa'ne giwamme mannahono hattee iillinshe wolu mannira iillishi'ne gosanke goshoonshe abbi'ne badhee uurrisi'ne olama dasiissaanke. Hedotella baxxiteyootina atinna ani sidaamimmanke Sidaamu lophara noonke Sidaamu dagankera noo mixonke mitto assitaanke. Hattee balla sa'a hasiissaanke. Mereerima hedo noonsa manni ikkeyore calla mittege ikkeyore calla hattee haare hasaawayi wolere loosikki heerawo. Shiimmaadda hedo noonsa manni kayinni mannaho manna tukurate asse woy manna illachishe ewelootilla hunino yee umisita agure woluyita kula. Baalunku anewano atewano xe'ne noota afa hasiissaanke. Hatti xe'ne wo'mitawo mamooteeti atino anino isino mimmito amande uurrinummoro hatti xe'ne makkita wo'mitayi hadhawo. Tenne heda hasiissaankena yiittonte gede kowiicho lowo daddalaano dureeyye noonke Sidaamuyiti xa Maganoho galatu iillo kowiinni hadhe Addis Ababaho lowo minna hidhite heedhaari no. Kowiichono lowo investimente loossaari no. Hakkuri mimmito amande qarrameyoha irkinse di irkisiwa qarrameyoha dirkinsayi calla hee'nayi. Iso calla sagale honayi itinsayi isira calla uduunne hirrayi dee'nayi. Hakkoye mancho loosa dandaanno ikkiro loosaa gede kakkayinse injeessa hasiissawo. Hakko bikkinni mannaho latishshaho yaa bayiru latishshi koye buqqeete woyim surrete aana loosate. Tini soorranturo wole coye soorrate dandaanno. Mayyitawo kuni limaatete aana loossaa woy latishshaho loossaa manni mittu manchira hudi'nohura qulxu'me woshshaadde aattontenni hiitto asse woshshaade itaaro rosiisisi yitawo. Buxanete di wo'ma wote ninke irdaata uneemmore ikka dihasiissaanke. Wo'ma wote insa kaa'linayi calla gargarreemmore reyotaakki gede gargarreemmore ikka dihasiissawo. Buxxe aqime hooggewore woy wolqa hooggewore wolqa kalanqe uminsa loosidhe afidhaa gede assate looso assa hasiisamma umu assine hattennera baalate maati koye ninke hedo giddo hakku ane bisooti. Hakku buxichu beetti mare doogote galannohu ane beetto ane beetto ikkoomerona ane oosicho ikkoomerona yee mittu jiro afi'rino manchi hedara hasiisawo. Koye doogote ille hunne ooso umise polisete anga nooti xeena baalemuyu teqwaamera noo ooso umise me'enna me'eno hakku qaaqqi aneha ikkoomerona Maganu kalaqi wote baalanta lubbo taalo asse kalaqi. Hakkoye lossine mitto darga iillinshummoro mageeshshi irkaataati Maganuyiwano mageeshshi waaga afi'neemmo yitaati kowiicho balaxxe loosama hasiissa. Afi'rino manchino loosama hasiissa dihongo mancho callaati afi'rino manchino hiitto asse jirosi horonsiraaro loosama hasiissa kowiicho koye loosaminke ikkiro mimmitonke adhine anga amande loonsummoro Sidaamu soorramatenna lophate keeshshiyoha dikkiyo shiimu diri giddo Sidaama taaga maricho assineemmo yine Singaappoore Singaappoore assa afuunni calla ikkikki xaani ani assa dandeemmota asse ati assa danda isi assa dandaannota assinummoro Singaappoore ikkaakki mikinaati korkaati mittuno dino Sidaamu ikkara dandaanno. Tenne lophote ደግሞ Sidaamu qixxaawe no mule nooho kalaqote jirono koye noonke hattee kiirrummoro xa kiirrayi honseemmota dikkiteyo anfoommote horoonsi'nayi gara kaye afa kowiicho loosama hasiissawo rosiisa hasiissawo yinayite nooete. Ayirraduna ayirradu daataasnenke Sidaamu Miidiyu Neetworke SMN televizhiinenni hasaawinke ki'ne daataasnenke widira sofamanni afamawo arancho geeshsho gedensaanni wirro hingeemmo. Ayirraduna ayirradu daataasnenke harunsinanni hee'noonniti Sidaamu Miidiyu Neetworke SMN televizhiinetti wosinnanke ledo hassine hee'noommo hasaawi ki'ne daataasnenke widira sofamanni afamawo harancho keeshsho gedensaanni wirro kambaline hingoommo. Hanni Tsegish atewa hige dayeemmona haammataricho wona eoteno aatenna adhate ledo noo harinsho kakkayinse hasaamboommo. Hattono gobbaanni heedhawo Sidaamu ilama konni handaari woy fajjaameessu loosira assitayi noo millimmo uurrinsha xintamate ledo noonnino kakkayinse hasaamboommona. Hanni konni ledo amadamehunni koloosira mittimma lowo geeshsha jawa faashsho fantawo Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma xintamate no gobbaanni hee'nayiri ki'neno kowiicho heedhawo urga Sidaamu daga no fullahaano rosaaleeyye no mittimma waaxanteyo daafiraati xibbunna sajjuu diri ali sharro jeefo gannoyo. Tenne fajjaameessu uurrinsha woy fajjaameessu loosira assinayi harinshorano mitto ikka mitto ikke waaxame illacha tuge loosa jawa base amaddaana. Hanni Sidaamu sharrorano mittimma godo'litu qeecha ki'ne assitinayi hee'noyi harinshorano mittimma kaajjo hasiissawo tanno hanni amadisiisse kayisito. Eshi lowo geeshsha galaxxeemmo. Yaw Sidaamu ilama umose umisenni umose gashshate xibbunna sajjuu diri ale sharrantewota yaw baalunku hawarro soodo kayinseemmo. Mito wote kayinni ninke xaandeemmo wote isi mayiraati Sidaamu saiha xibbenna sajjoo diro mulu sharrama keeshshehu yitaata la'neemmo wote umihu mittimma hoogate qarraati. Ninke ninke deerrinni woy ደግሞ togoo jaallate ledo hasaambeemmo wote iillinoommohu. Teera ደግሞ dancha xawishsha ikkankera dandaannohu saiha lame diro Sidaamu ali woro geeshsha aju akkali gobbate giddo noohuno gobbate gobbaa noohuno mitto ikke sharrami wote guma la'a dandiinoyi. Silezi albinkunni guficho ikka keeshsheyonkeri mittimma hoogate. Hatteera ደግሞ ያው mito babbaxxewo korkaati heerara dandaanno politiku sisteme noo heedhara dandiitawo umonsa baxamanni dagasi ayimmanni roore umosi baxatenni dagasi sayise aatenni babbaxxitewo xiqima xiqimenni dogamatenni korkaata korkaati heerara dandaannona kayinnilla mittimma ayireno mitto ikkinummoha ikkiro mimmito anga amandummoha ikkiro ayireno assa dandiineemmota sai qoqqowonke qolsiinsummote la'noommotena xano ikkiha ikkiro Sidaamu qoqqowolla ikkiyo Sidaamuti mito qoqqowo calla ikka dikkiteyo baalunku anfummonte gede qoqqowo ikkanke opportunitete gede woy ደግሞ kaayyote gede horonsi'ne daganke soorrate. Targeette woy ደግሞ mixonke xano ikkiha ikkiro baara wido hee'noommorino ikko Sidaamuno ikko wolewano noo manni daganke soorranteenna la"ate. Baara wido hee'noommori baxxeyo garinni hakkiicho umise uminke heeshsho lowo amaddaate heedheenna mito mitoho kowiicho noo manninni woyyaaweyo heeshsho heeraa heere kayinnilla dagankera woyyitukkinni ninkera woyyaawa baqe dikkiteyo woy ደግሞ ninke woyyaawa daganke woyyaabbukkinni ninkera umonkera xissote yitawo garinniiti mannu millisaa keeshshehona xano ikkiro qoqqowo calla ikka Sidaamu daga woyyeessitaata ikkitewokki daafira daganke qoqqowo sharrantuta qoqqowu yannara leellishu mittimma xano buxima hunate dancha gashshoote abbate wonanku kayinsayiha gosenyinnete Sidaama dirrisaaricho Sidaama noo istaandaardenni dirrisaaricho ammanote hunaaricho woy ደግሞ albinkunni Maganu mine Sidaamu rooru manni kiristaanaho yaa dandiinayi musliimeno heedhara dandiitawo. Ikkollana kayinni hiitte hamaanootennino ikko hiitte ammano la'niha ikkiha ikkiro gosenyinnetu mimmito xiqimetenni sayise aa mimmito giwa mitto ikka hooga Maganu albaanni Maganu dibaxaarichooti. Hattono ደግሞ qaalu giddo bire anjenkenni yaa macciishshina lophinummonte gede Israeele Maganoho hajajama hoogatenni Maganu baxaakkire assatenni shoollawu dirinni woy shoollawu barrinni guddaa doogo shoolloo diro adhiteyonsa. Xano ikkiha ikkiro mitto ikkine Sidaamahono ikko konne kayisahura xaqqamaakkiricho gosenyinnetenna mimmito badaare agurre sharrama hoggummaha ikkiha ikkiro xano daganke woyyaabbeenna la'a xibbunna sajjuu diro ale adhitankera dandiitawo. ስለዚህ Sidaamu daga xano afa hasiissaahu roseyohuno roseyokkihuno gashshaanohuno gashsheyokkihuno silxaane afireyohuno kaayyo afireyohuno kaayyo afireyokkihuno afa hasiissaahu Sidaamu daga xano buximatenni fulate daganke woyyeessate mitto ikkine sharrammeemmokkiha ikkiro xibbunna sajjuu diri ale adhankera dandaanno daganke woyyaabbeenna la'ate. Hatti yaa ደግሞ ninke yannara aguri ninke ooso umosi la'a hooggara dandiitawo. Koyokkiho daafira xano ikko baara wido noorano ikko kowiicho noorano ikko Sidaama riqibbe babbaxxeyo bayicho noorano ikko daganke galtaa nootera umosin aja akkalira Sidaamaho sokka sayisa baxeemmoti xano ikkiha ikkiro gosenyinnetunni babbaxxeyo akkawaawinnetinni gooxenyinnetunni mimmitunke mereero faffacama kalaqa buximanke giddo lowo diro hee'nammoralla kaayyo kalaqqawo inji daganke soorritaakki daafira qoqqowo abbate sharrammanni abbinu leellinshummo mittimma xano buxima hunate dancha gashshoote abbate Sidaamu daga Itophiyu deerrinni leeltawo gede assate mitto ikkino. Tee akka hoongummoro kayinni hee'noommowiinni qoqqowo su'malla amande keeshshineemmo inji daganke woyyaabbeyo yallitenna la'a didandiineemmo yitaatena Sidaamu daga hendoommowa iillishate xano ikkiro mittimmanke sharrote yanna gede ikka hasiissawo yitaate no yitarancho. Maafidancho antete Mogesiwa daimmo horgumaanchu addunyu duumo sirba yawo mittimmate wolqa unoonu adooti babbadooshshu kayinni diinu bagadooti yaannona mittimma heedhuro kaajja durichi loosamawo gedeeti horgumaanchu coyiraawu unuunu ado la'neemmo woyte qaaqqu ilamawu kaajjenna mikitasi woy miqichisi ukuraawiyo garinni woy kaajje lophawo gede assitawona sa'u yannara noo harinsho sharrote giddo noore Tsaggaye kayisate wo'naaliyona hanni ate widoonni albillitte mittimma hiitto sufa hasiissawo baara widoo heedhawo fullahaano egennaammuno baalu kowiicho urga Sidaamu ledo Sidaamu daga ledo alamatenni mittimma lophote latishshunni assinayi sharrora Sidaamu xaphooma wolaphote mayimmate wolapho wolaphiyo aantawoti kayinni latishshu lophote sharrootina tini wolapho kaajjitawo gede mittimma hiitto assine kaajjisha hasiissawo egennaamu dagge koweono egennaami ledono baatto kadisiisawo looso loosate gashshootu ledono ikko malammayi harinsho hiitto ikka hasiissawo yite Lowo geeshsha galaxxeemmoena kalaa Leggeseno kalaa Tseggeshino loworeeti yitinohuna mittimma xa kowiicho hee'reemmo gobbara zemenawe woyim modern Turkey yinayita aqwaqamew Mustafa Kemal Ataturk yinayihu manchu noona gashshaanchu no kuyi albaannina xibbu diri albaannina togo yaanno mittimma laeehunni mittimma reyote ka'a qeeltawokkiri dino yawo. Konne afa hasiissaanke. Xa mittimma laeehunni ninke hiikkiicho hee'noommo kuyi albaanni yaanno la hasiissaanke. Techo hiikkiicho hee'noommo kuyi gedensaanni ደግሞ hiitto ikkine hara hasiissaanke yaanno la'nummoro mittimma maa ikkitero afa dandiineemmo. Mittimma hoogguha ikkirontinni ninke co'neemmo mitto afooti. Budinke mittoho. Konni daafira ninke mitte daga ikkine mittu budi heereenna mitto afoo co'naa hee'ne gosa laeehunni ekele kuni manchu tenne gosanniiti hakku hattee gosanniiti yaa lowo geeshsha inhumanete woyim mittu daga woyim mannu hatto ikke hasaawa woyim hattoore coyira ninke wona yinummo wona kala Leggese yii gede Sidaamu noo darginni badhera hige woyim edera hige dirre leellawo yaate. Konni daafiraantinni Sidaamu kuyi gedensaanni rosunnino ikonometeno poletikunnino wo'munkunni kaajjannohu mittimma heedhurooti. Mittimma ninke Sidaamu kuyi lemiina lamalu diri albaanni mittimma hooggaa gede assinanni loonsoonni mageeshshi geeshsha waaga kaffallummoro ninke anfoommo. Konni gedensaanni assineemmo latishshu sharrora rosunni lophate wona kalaa Leggese yii gede ninke Sidaama Singapoorete gede assineemmo yinanni hee'noommo. Singapoorete daga techo alamete dagara lawishsha ikkite leeltaahu mayinniiti yiniha ikkirontinni Sidaamu daga amaddino base la'nummoro Singapoore Hawaasi katama geeshsha yaa dandiineemmo yaw zuuriyaho noore lendummoro. Sidaamu kayinni amadeyote darga loosohono ikko babbaxxitino worada macha''aote. Sidaama hala'ladote. Sidaama soorrate lowo geeshsha doogo seeda doogo dihasiisawo. Ninke mitto ikkinummoro daganketa heeshsho soorra hasi'nummoro Sidaama wona yinummo gede ikonometeno miinjuno kaajjado ikkannoha hasi'nummoro mittimma lowo geeshsha hasiissaanke. Mittimma heedhunkero kuyi haaru qoqqowinke tini kaayyonke uminke uminke ikonomete poolise fushshi'nanni uminke poletikunnita uminke ayidooloje kalaqi'ne rosunni uminketa rosu biddishsha kaajjinshe uurrinse Sidaamunniha afoo Sidaamunniha bude Sidaamu soshaalete woyim sooshaal laayifi yinayita woyim sooshaal kaalcherete yinayire koye budenke lowo geeshsha naaxxisawo budi noonke. Annuwinke amuwinke akaakkanka kuyi albaanni abbitinohu gashshote budi noonke. Giwammummoro hiitto ikkine tidhama yaannohu noonke. Xa alame techo dimokiraase yitanni babbaxxitewo poletiku ayidooloje abbite raawi yitaho ninke hakkii saeho noonke yaate. Konne rosinke minnara uminke afiinni uminke budu egensiisate mittimma hasiissawo. Mittimma heedhuha ikkirontinni Sidaamu wona yinummo gede wona kalaa Leggese yii gede Sidaamu Itophiyu giddo lowo geeshsha jirotenni afamino dagaati. Kiiroteno afamino dagaati. Wona yinummo gede babbaxxinoommo daafiraantinni Itophiyu giddo iilla hasiissaanke dargira diillinoommo. Budinke afama hasiissawo gede ikke diafamino. Lawishsha konne yeemmohu ani xa Turkete rosu aana keeshshummo yannara mittu dirinni mitteenge wo'munku Itophiyaanootu gambooshshu noonkena hakkuyi gambooshshi aana ati hiikkiinniiti Itophiyaho ati hiikkiinniiti yinanni xa'mammanna anewa taru dayenna ani Hawaasi Sidaamu daganniiti yuummo. Mitte beettono hakkiichona Itophiyu giddo Sidaamaho yinanni daga nooni yiteyo. Lowo geeshsha ane hakkiicho giddo'ya lowo geeshsha simmeete macciishshanteo. Mayira Sidaamu ikonometenni federaalete dagara assaawoti kontribiyute lowote. Afira hasiissaawoti lowote. Kuyi albaanni kayinni ninke budenke afiinke Sidaamu sidaamimmasinni leellawo ikki gede loworeeti loonsanni keeshshinohu. Kayinnilla mittimmatenni gobbate gobbaa noohuno gobbate giddo noohuno Sidaamu mitto ikke mittu afiinni mitto urde adhe fule hatti urdenke ደግሞ egenno ikkiteenna egennotenni sharrame techo kowira iillinoommo. Xa kuyi gedensaanni assineemmori kuyi albaanni assinummori sainota ikka hasiissawo. Kuyi gedensaanni Sidaamu baattosi aana mundeesi fulama mundee duna dihasiissawo. Kuyi gedensaanni Sidaamu rosseetu ooso noosi gobbate gobbaanni no gobbate giddo no. Mitte gobbara jirote yinanni woyite dikalaqamu jiro calla ikkitawo. Mannu umisi jirote garunni horonsi'nummoro ooso jirote rosiyo manni jirote. Sidaamuyiti rosinoti rosino ooso lowotiiti no. Ani lowo geeshshaati naaxxoommo te Sidaamu community laeehunni babbaxxiteyo koye sharrote yannara babbaxxiteyo gobbarano Sidaamunniri togoonni xaande hasaambayi woyte hasaabbannori loossaa loosi noo daraje lowo geeshshaati naaxxisawo. Kuni tini daga gobbate gobbaa noorino ikko kowiicho noorino mittimma kalaqi'ne mittimmatenni loonsiro wona yinummo gede Sidaamu Itophiyu politikira mittu politiku soorro daggaa woyte woloota abbitawo hakkira hige mare laxxafama dihasiissannosi. Ikonomete poolise laeehunni kuyi gedensaanni gashshootu Itophiyunniti higge mengiste uyiteyooti noona hattenne garinni hakkuyi agadhanni umisita poolitikaale ayidooloje fushshire kaajjado daga ikke wolootaho umosi lawishsha ikka hasiissannosi. Ikonomete poolisenni wona yinummo gede miinju lowohu noonke koye miinje garunni hiitto assine horonsi'neemmo yine xiinxallo assine ikonomete xiinxallo assine lawishshaho Sidaamu giddo ani Turkete noommo yannara Sidaamu buna ageemmo. Itophiyaan Sidaama kaafineenna Sidaamu buna hakkiicho angayi. Hakkiicho agatto woyte mitte siine ninke birra qorrummoro 100 birra aleenniiti. Kayinnilla ninke kowiicho baatto buna loose abbanno manni kiilomosi 100 birra dirawo dihoronsi'rayi no. Caatetenni la'nummoro lowo geeshsha manninke daafure loosanno dihoronsi'rayi no. Ninke manni loosanno horonsi'ra woleho. Konni daafiraantinni ikonomete poolisenke Sidaamu daga giddo woyim Sidaamu olliira hiikko olliira maricho loonsumoro mayi potenshaale no hakkuyi olliira yaannoha marichooti nookkiha yaannoha danchu garinni xiinxallo assine Sidaamu giddo Arbegoonu widira buni noonke buna baatto loonse fushshine haashshine macarrashu geeshsha piroseese assine faabirika hakkiicho loonsiro oosonke fulte Addis Ababa marte woyim wolewa marte gobba digaltawo. Wondogenetete wido caattano caate macarrashu geeshsha piroseese assa woyim hattee laeehunni hakkuyi latishsha kaajjinshe daganke baatto loosira mannira kaa'lo assiniro manninke fule huucciraa diikke wona Tseggishshi yaanni lamu budi no yiino. Mittu naaxxisahonna mittu ninke waajjisha woyim bushiishaho yaanno. Bushiishaho budi yii woyte huuccira Sidaamaho busha budeeti yiino. Garaho. Kuyi albaanni Sidaamu daga dihuuccidhawote. Miinjanke la'nummoro ninkewiinni sae wolu dagaati Sidaamu giddo dagge loossaahu. Kuyi gedensaattu ikka hasiissanno. Alame xa techo hiikkiicho no? Itophiyu hiikkira hige tara no yaanno danchummate la''a hasiissanno. Miinju callu dikkawo xa. Miinju mitte gobba miinjunni dureeyye ikkite rosu aana loosa hogguro alame xa hadhaa noo tekinoloojeetina tekinoloojete aana loosa hoongummoha ikkiroontinni umbeeti ganteemmo. Lawishshaho Sidaamu ollaanke poolisetenni ikko federaaletenni agarre dandiineemmo yineemmo. Xa alame noohu hakkii saeho. Itophiya wottaaddere woyim poolise asallanfe baawunderenke agadha didandiineemmo. Mayira yinummoha ikkiroontinni ate anga elektirooniki sisteeme silke noohe, kompiitere noonke, miinjinke noohu baankete mine kuyi elektirooniki sisteemeraati. Koye miinje agarrannihu tekinoloojete aana loonsirooti. Baatto loosiraa manni tekinoloojetenni wona 2-3 kuntaala afiraaro tekinolooje horonsi'nummoro 10 kuntaala afira dandaanno. Rosu daataho yinanni woyte kuni marraju wo'munku ofollaahu tee tekinoloojete giddooti. Konni daafira kuyi albaanni tenne koye Sidaamu gashshaano assiteyo interview laoommona kuyi hayyoole yinanni rosi mine Sidaamu giddo dokiterete kiiro shiimaho yinoonni daafira lowo Sidaamu ooso dokiterooti fultawo gedeeti loonseyo yino. Xa kayinni Maganu kaa'leenna Sidaamu ooso dokitero lowoti noose, injiinereno fultaanona kuyi gedensaanni Sidaama Itophiyu giddono ikko alametennino kaajjado daga ikkate tekinoloojetenni afantawo ikkate kuyi rosu gedeere togoore uurinsanni noo rosinke minna aanano kuyi gedensaa loonsayi aanano Sidaamu giddonni dancha tekinoloojetenni afantaa ooso injiinerootu softweere develop assitaawori koye miinjanke agartannori elektiroonike giddo nooha miinjanke agarta ooso kalaqa hasiissanonke. Sidaama jawa assinaahu di baatto calla loonseeti. Sidaama jawa assina loonsoyi baatto garunni research and development yinannite anfoyite xa wo'manti gobba loossayotena xiinxallote yaate. Xiinxallo assitaawoti tekinolooje ikko ikonoome ikko politika laeehunni xiinxallo assineeti togoo assinayihuna koye wo'manka wona kiirrummore kalaa Leggesi yiirino kalaa Tseggishshi yiirino kaajjado Sidaama kaajjado daga kaajjado Itophiya kalaqa dandiineemmohu rosunniiti mittimmateeti. Mittimma hogguha ikkiroontinni wona yinummoti Singapoore wona yinummoti Dureette gobba Sidaama, dureette gobba Itophiyu calla coye ikke gata. Kuyi albaanni Sidaama 10 diri albaanni Sidaama Singapoorete gede assineemmo yinanni. Techono Sidaama Singapoorete gede assineemmo. Singapooreteno sayisa dandiine mittimma heedhunkero. Oosonke noonkeha mannu miinji aana kaajjine loonsummoha ikkirontinni Sidaama Singapoore calla ikkikkinni tee baattote aana calla erzi yineemmo baattote aana calla ikkikkinni ispeesete aana umose Sidaamu xiinxallo fulte loosse Sidaamu budeno ikko Itophiyunni kaajjado daga ikkite Itophiyunni sayinsenna tekinolojete lossitawo daga woyim influenshaale daga ikkitawo gede assa dandiinanni. Konni daafira antinni ninke techo loosa hasiissanke rosu aanaati, manninke miinja aanaati. Xa koye tenne ane sooshaal miidiyano la'ayi noommona Sidaamu giddo ikkawore danchurino no, bushirino no. Bushare lowo geeshsha mittimmatenni sharrama hasiissanke. Mittu beetti rosaa woyite duumisira callaati rosaa. Beesebesiraati, akkabaabesiraati, gobbasiraati. Tenne gobbasira, olliisira, beesebesira rosaa woyite danchummate garaati. Koye qaagannite rosa hasiissanno. Xa lawishshaho ani Turkete heere laeemmo woyite Turkete miinji woyim Turkete product Itophiyu giddo lowo geeshsha baxantawo. Kwalitete yinanni. Mayira insa loosaahu di isi callu hakkiicho mittore loosiha hire woxe afiraraati. Dagansa gobbansa su'miraati loosaahu. Ninke kuyi gedensaanni loonseemmo loosi Sidaamu daga su'mira ikka hasiissanno. Olliinkera gobban Itophiyu deerrinni Itophiyu su'mira loosa hasiissanno. Techo saante afi'ne mittore loosi'ne mittowa daa dandiineemmo. Ani callu loosire duroo'mummoro anewa anera woyim neeberete yinanni woyim gorebeetete yinanni woyite hudirewo mannu heeraa woyite didandeemmo. Hagiira didandeemmo. Hasirummo gede deeninete umi'ya dimacciishshanta'yaati. Wo'manka woyite waajjanniiti heereemmo. Itophiyu giddo ikkaa noo koyeeti. Itophiyu giddo Sidaamu giddo togoore togoo miinji noona hakkiicho togoore loosa hasiissanke yine meserete limaate loonse degennino. Kuyi daafira Itophiyu giddo assinanni wo'munku political support calla afirateeti assinannihu. Kuni gata hasiissanno. Kuyi gedensaanni Sidaama wolootu dagge togoore assinanna assa dihasiissannosi. Sidaamu kuyi gedensaanni qoqqowo qoqqowu deerrinni umisita ikonomete poolise, political ideology, socialist life development, culturese, afoose wo'mankare lossirate umisi umoseeti wossanaahu. Konni daafiraantinni koye wo'manka wona yuummo gede assate mittimma hasiissannona Sidaamu mittimmasinni agadhe kuyi gedensaanni latishshu sharrora mitto ikke albira hige fule Itophiyu deerrinni, alamete deerrinni, Afriku deerrinni tawodaaddare ikke woloota lawishsha ikkannoha ikka dagara daga ikka geeshsha wo'munku gobbate giddo noohuno gobbate gobbaa noohuno wo'munku mitto ikkine sharramma hasiissannonke yeemmo. Keerella keeshshitinoonni ayirradda Sidaamu miidiyu network televizhiine harunsaano yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ane Daansha Lamma. Haaro diro sa'anke tiro afidhinota assate woyyaabbino haaro hedo cu'mira hasiissannota IFEDERI xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu xawisi. Tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu haaru dirira dancha halchosi sayisino. Sokkasinnino manchi beetti sa'ino ikkitonni uurre gatannokki gede wirro haaro hexxonninna wolqanni ka'anno gede haaru diri mitto xagichooti yiino. Haaru diri sa'inore keenne albillicho mixo fushshi'nanni yanna ikkasino Dr. Abiy xawisino. Xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu mittore kinsoonnikki wo'mu diri albankeenni nootano xawisino. Haaru diri busulu luxuphannoha gowwu kayinni uurrannoha ninke kayinni busulu widoonni uurrineemmoha ikka hasiissannotano xaphoomu ministerichi xawisino. Afi'noommo qeellenni kassiine calla diganteemmo roore woyyaambewa reekkammeemmo yiinohu xaphoomu ministerichi shotu garinni iillinannikkinna la'nannikki base baattote goshoosha gede amaddanno qarrubbanke sa'ne kuyira qixxaabbino 10 diri jireenyu mixonkenni daganna dagoomitte hanqaffino hedonni tii'u uduunnunna miinju woyyaambewa reekkammeemmo yiino. 2012 maarote diri hagiirrunninna dadillunni Ayirrinyunninna shollinyunni naaxxatenna saalunni wo'mino dirooti yiino xaphoomu ministerichi Itophiya jiffannori noonsa kinnanna qoqqodde baala oltinoho yiino. Ikkirono Itophiyu worbuulli dandiiture baala gobbansara kakkaltino wole lubbo noonsa yina geeshsha sharramansanni baaluri saeenna Itophiyu kune techo geeshsha noo yiino. Haaru diri sainorira yaandeemmoha sainorira koma mandeemmoha ikkikki maarotenninna araarshunni uurrinse macciishshamatenni babbadooshshenke ruukisatenni dagankenna gobbanke balaxisiinse woyyimmanniwa reekkammeemmo gede koyiseemmo yiino. Kuni haaru diri hananfeemmoha gumulleemmoha hendoommoha loosu aana hosiinseemmoha qaccetenni qaccete geeshsha gaance ba'eenna mimmitonke anga amande gutunni loonse mitteenni hagiidhineemmo diro ikkankera halcheemmo yaatenni IFEDERI xaphoomu ministerichi Dr. Abiy Ahimedihu sokkasi sayisino. Dagate riqiwamaano amaale mini afii songo kalaa Taaggese Caafonna wolootu jajjabba loosu sooreeyye hawalle haaro diro iillishi'ne sokka sayissino. Tittirote odoo aananno garinni qinaabbino. IFEDERI dagate riqiwamaano amaale mini afii songo kalaa Taaggese Caafohu gobbatenna gobbate gobbaanni heedhanno Itophiyu qansootira hawalle iillishi'ne yitanno sokkasi sayisino. Haaru diri daga mittimmatenni busha assoote taashshate annimmatenni loossannoha ikka hasiissannotano buuxisino. Kuni diri Itophiyu qansootira gumunniha hagiirrunnihanna jireennunniha ikkanno gede halchosi lede xawisino. Keeru ministere Dukko Mufiraat Kamiiliti haaru diri keeru foole foo'lineemmoha mimmito ayirrinsanna sumbe hala'liteenna wodanunni maarote ka'neemmoha ikkonke yaatenni halchose xawissino. Shiillatenna nidaajete ministere Injiiner Taakkele Umihu ninke mittimmatenni hee'neemmo naaxxissanno xagge noonke dagaati yiino. Kuni diri xaggete mereero kalaqantino shoshshonge egennotenninna wodhote sumbenni tirreemmoha ikka hasiissanno yaatenni hedosi xawisino. Haaru diri yannate daggino xisso ba'eenna fayyimmanke buuxanteenna uminkenni sa'ne woloottaho hendeemmohanna gobbankeranna dagankera danchu wodaninni loonseemmoha mimmito sakaalatenni roore irkisamatenni wara'a yino diro la'neemmoha ikkonke yaatenni hagiirru sokkasi sayisino. Ayirradda harunsaanonke ayyaana illachishino oduubbanke suffanni leeltanno. Hawaasi quchumi aantichu kantiiwi kalaa Xiraatu Bayyenihu haaru diro ayyaana lainohunni sokkasi sayisino. Yifiru Abbebewu qixxeessino odoo Tseddeqe Tseggahunni shiqqanno. Hawaasi quchumi aantaanchu kantiiwi kalaa Xiraatu Beyyenehu togoo akatinni baxxino garinni 2016 haaro diru soorro ayyaana korkaata assatenni Hawaasi quchumi giddo heedhanno addi addi daddalaano towaanyo assatenni hawalle iillishi'ne yitawo halchosi xawisino. Tenne ikkito yannara towaanyo assate hasi'noonnihu hawalle haaru dirira iillishino'ne yaate calla ikkikkinni sai diro owaante aate aana soro loosatenni koffe assinoommori nooro maarono xa'mirateeti yiino. Konni gedensoonnino biirote ofolline loonsanni looso calla ikkikkinni towaanyo assatenni qarru heerannoha ikkiro shinqe tirate wo'naalleemmo yaatenni qaale eino. Hawaasi quchumino huluullammannikki deerrinni ga'labbosi agarantinoha ikkannonna mittiri badooshshu heerikkinni baalunku taalo owaante afiranno quchuma ikkanno gede aantanno yannarano kaajjinshe loonsannita buuxisino. Daddalaanono gibire yannatenninna ammanamatenni baatatenni quchumu lophora qeechansa fultara kalaa Xiraatu sokkosi sayisino. Daddalaanono quchumu giddo baalante handaarra widoonni uyinanni owaante woyyaabbanni dagginota coyidhe investimentensa halashshate baatto aalainohunninna woliri kuri lawannorichi taala noosita xawissino. Quchumunnihu eote biilloonyi sinu borro mini sooreessi kalaa Taammiru Teferihuno daddalaano eessitanno giwiru eo quchumu latishshira mundeete niga ikkinohura loosse gumaamma ikkitanno gede qarrannonsare gamba yine buuxatenni mittu mittunni tirrannita egensiisino. Labbeemme odoonni Hawaasi quchumi gashshooti addi addi afiraami ledo halamatenni haaru diru soorro ayyaana korkaata assatenni 310 aleenni ikkitanno mitiimma noonsarira kaa'lo assino. Yifiru Abbebewu qineessino odoo Gezzaanyi Gaashshahunni shiqqanno. Intanni sagalenna maaske kaa'lo assini yannara Hawaasi quchumi womaashshunna miinju latishshi biddishshi sooreessi kalaa Afeworqi Alemaayyehu quchumu gashshooti latishshu loosi waatira addi addi kaa'lote looso loosanni afamannota xawisino. Barraho assinoonni kaa'lono Tophiyu xaphoomu ministerichi hurbaate beeqqino yaatenni sayisino sokkara mitte dawaro ikkitannota qummi assino. Hawaasi quchumi gashshooti aantichu kantiibi kalaa Xiraatu Beyyenehu isi widoonni barraho assinoonni qixxaawo hurbaate beeqqa calla ikkikkinni haaru diru soorro ayyaana ki'ne qarraataammu ledo soorro ayirrisateeti yiino. Quchumu gashshooti koroonu vayrese gobbankera leeltunku hanafe addi addi bissa ledo halamatenni qarraataamma kaa'lanni afamannoha ikkirono tini kaa'lo hegerera ikka dandiitannokki daafo kaa'lo agara agurre dandiini wolqanni inte gallanniha meessi looso kalaqa hasiissannotano huwachishino. Kantiiwichu gereewo iillishi yannarano hooginohanna qarraminoha kaa'la maassamino looso ikkasi gobbaanni quchumu gashshooti qarraataamma kaa'litanno uurrinshubba kaa'late gashshootu qoteho uurrannonsatano egensiisino. Intanni sagale kaa'lo assinoonninsa mereerinni SMN hasaawissinonsari uyitino hedo garinni koroonunna addi addi korkaatinni garimale heeshsho heedhanni noota coyidhe barro assinoonninsa kaa'lora tenne assitunsa bissara galatanna maasso shiqishidhino. Geerranna qaaqquulle awuuttanni leeltanno mereershubba massagaanonna gashshaano towaanyo illachishshe galatansa shiqishidhinoha ikkanna albillitteno assinanninsa irko faffannonsakki gedeno xa'mitino. 2013 haaru diri ayyaana danchu amanyootinni ayirrisanni afantannota Hawaasi quchumi gashshooti Tuulate sinu quchumi teessaano xawissino. Tseddege Tsegaye. Babbaxxitino wogga agannanna dirra aante aantensa agarte soorrantannonte gede sai 2012 maarote diri jeefameenna daga hexxonsanna ajuujansa mixidhinohu 2013 haaru diri furduggi yiino. Konne haaro dirono injiinonna danchu amanyootinni ayirrissanni afantannota Hawaasi quchumi gashshooti Tuulate sinu quchumi teessaano xawissino. Haaro diro eatenni danchu garinni manninke tsaxxitunni garunni Maganu yeero kunni ka'a lophoha ikkankera jireenyuha ikkankera hee'neemmo heeshshora timirtenkera injaannoha ikkankera kunninni qaxxalanke gede yinanni garisinni ayirrinsanni hee'noommota ikkitanna kunni qoqqowirano Maganu 2012 babbaxxee garinni ninke aanano anfoommokkiti dagganna daggurono kayinni afi'nanni dancha ninke ninkeneenni qorophinanni adhanke dancha killile adhankenni hananfa sa'noommota ikkitanna kuyi dirra kayinni haaro killilenkera lophohanna mimmitinke ledo danchummatenni baxillunni keerunni hee'ne 2013 giddo ma afidhine yineenna jironniha ikkeenna lophoha timirtenniha edigete ikkaanke gede yinanniiti tennenniiti saansoommo. Koye 2013 dirira mannu danchummatenninni mittimmatenninni baxillunninni ayirrisanno gede onankunni soodinku jammarre illenke la'nanni hee'noommo faffo nookkiha mittimmatenninni ikkine ayirrinsanni hee'noommo gede danchu huneeti baxillunninni hoogiha itinsanni kaa'linanni mittimmate baxillenke leellinshanni saansanni hee'noommota dambete dassi yanna hakkoye leellinshanni hee'noommo. Ninkera 2013 maaro diri umihunni ninke qoqqowo adhankenna qoqqowo adhanke gutu ikkasinna laankimeeshsho demmo qoqqowinke kaiminni haaro ayyaana ledo mitte qolle karsiinse ayirrinsanni hee'noommo daafira lowo geeshshaati iibbillu lowo geeshshaati xaa geeshsha ayirrinsanni hee'noommo. 2013 maaro diro yaw danchu garinniiti ayirrinsanni hee'noommohu bero barra qarrammewa kaa'latenni kowiicho mulla owaante uyitaa gaamono nisir yinayiti allamurchu gaamo yinayiti bero hattee ledo danchu gari saansoommo. Techo kayinni yaw koroonu fayya manna mannuwano gamba yaa hoolturo hee'noommo hee'ne mine minenke danchu gari ayirrinsanni hee'noommo garaati noohu. Tayxehu diru soorro ayyaani lowontanni danchaho. Tayxeha diru soorro ayyaana addintanni baxxinoha assaasihu gobbate deerrino ikko qoqqowinke deerrinni tenne kalaqantino fayya mannu gargadhatenni mittu mitto irkisatenni hattono amanyootesi agadhino garinni kunni quchumi giddo danchu garinni leellishanniti leellannohu. Kuni diru ayyaani baxxino assaasihu Sidaamu daga umise umose gashshate kaayyo afidhe danchu garinni sayissannohu baxxino assaasi. Wole wido la'nummoro sinu quchuminke giddo mannu soodinni jammare xaa geeshsha danchu amanyootinni sayisanno. Teessaano ledoteno haaru dirinni gobbate lopho ollohisate mittu mittunku qansichiwiinni agarrannire buuxissino. Danchu garinni asse amaxxe kaentinni heeshshosi woyyeessa layinkunni Sidaamu gobba woyyeessa sayikkunni Itophiyu darajinni Itophiya woyyeessa garri. Loosi'nanni huuccatto ba'aa gede assinanni lophineemmo gede tamaarreemmo gede rosu mine e'ne tamaarre egenno saansanni loosi'nanni ha'neemmoha ikkanno yeemmosi. Haaru dirira yaw mixo mixosinni mannu noo basera rosu rososira jawaate rosawo gede loosu loosu basera noohu loosu zerfesi danchu garinni loososi danchu gari loosawo gede base basentera dancha guma abbineemmo gedenna qoqqowinkeno haaro qoqqowo ikko deerrinni mannuno jawaate wedelluno jawaate looso loosawo gede mullawa yannasi saysawo gedeeti saysawokki gedeeti amaalaimmo. Mimmito irkisamme loosatenni lophine woloota qoqqowira lawishsha ikkineemmo gede xaanni qixxaawo taaneeti ayirrinsayi hee'noommo. Kuni garinni hee'noommo. Kuni kayinni iske jeefote geeshsha daanno dirono Maganu keere iillishannanke kawii roorewo garinni lawishshaho xa kuni ኮቪድ tonaa dhibbino ninkewiinni baeenna haaru qoqqowinkino danchu gari woloota lawishsha ikkine kaentinni ayirrinseemmoti lowo geeshsha amma'no noo daafiraati. Mittu mittunku qansichi qoqqowinke deerrino ikko gobbate deerrinni Itophiyu jireenya buuxisiisate mittu mittunku umisi qeecha fula hasiissanno. Rosu deerrino isilancho roso anna afirate loose kaentinni gobbasi jiro buuxisiisate mittu mittunku qansichi umisi qeecha fula hasiissannosiiti yeemmohu. Ayyaanu uduunni fullummoro taarifetenna hogowate bikki aana worroonni ittishsha woyyeessa miinju widoonni dancha ikkiturono koronu vayrese taraawura injo kalaqqanno yitanno huluullo galtinonsata handaaraho hajo la'annonsa bissa coyidhino. Dereje Deyyamura tittirote odoo noosi. Gobboomu deerrinni koroonu vayrese taraawo ittisate fushshinoonni hodhishshu taarifenna hogowate bikka woyyeessinoonniti qaanganniti. Konninni harunse kaameella worroonni wodho garinni hogowate amanyootenna hodhaano umonsa koroonu vayresenni qorophitanno amanyoote hattono hajo la'annonsa bissa assitanni noo qorqorshanna harunso Hawaasi quchumira haaro kaameelu hoowera afamme daa''antoommo. SMNira hedonsa uyitino oofaano wodhote garinni loossanni nooha ikkirono hodhaano mimmitu mule ofolla koroonu vayrese taraawora injo kalaqqanno yitanno yaaddo noonsata ታሪፍ ቢዳያስ ዳንቻው ነገር ግን ጣ ኮሮና ቫይረስ ሄሬና ሆጎጳንኬ ዲጋራው ያሙራስሮ ባሾ ሚቶ ሚቶ ጎንባ ወደ ባንሲ ማኑ ኮሮኑ ደማ ደማ ይና ቻንሴ ደረዳንዲታ ታካያኒ ለማሲኒታ ባንሲ ዲባቃ ለሙ ሚቴን ጋምባ ሀራይኖ አተ ኒንከ ያው ማክሴ ባሉ ማክሴ ወዳ ገዳሲኔሞ ሳኒታይዘሬቴ አንጋ ምናምን ራ አስራ ራገዳሲኔ ninke noo chance hattoonni xaqqa'mine hee'noommo. Damo maakse nookki mannano dogombeemmo. Alba tonaa onte manna hogombeemmo. Xa kayinni fajjo daggu woyte lame lame manna sajjo lemiina honse wombareeti homande ha'nanni. Hisaabu baatamayi noohu baatooshshu albi garaantillana basho mittu harayi noo yannarano layinkiha kaffa'leeti harayi noohu. Xa kayinni layinkihano kaffa'le agure baaxxa agure noohunni bashosi garinnilla baaxxa harayi no. Hasaawinsoommo hodhaanono woyyeessinoonnihu hogowate bikki miinju widoonni irko assinonsatanna hodhitanno yannarano umonsa koroonu vayresenni qorophite ikkinota coyidhino. Taarifete gari albaanni tenne mereeroho noontenninni xagini kayinni woyyite no alba umo xibbu nookki yannara noo gari noo gedeeti lawe leellanno. Lamu lamu gowamme xa lamu lamu gowamme ikke waaguno qannaseenna qannaseenna degini kayinni lamu gowammummo yine ka'ne bashsho gede assa dagurroommo maksi afoo xaqqa'mine hee'noommo. Maakse wodhinokkiha dihogombeemmo yaagurina mannara giddoonni umosi deessine hee'noommo. Maakse wodhine angateno sanitaayizere xabbayi'ne ku'u ku'uyi folsaayii gede alba umosi la'nummokki togo dhagaa yine mule ofollinoommo lakkiina makisenke affa'ine wodhineeti ha'nayi hee'noommo. Hawaasi quchumi hodhishshunna doogote latishshi biddishshi haaro kaameelu hoowe loosu qineessaanchi kalaa Taammiru Hammaro isi widoonni taarifete widoonni woyyimma heedhurono barcimaho mittu mittu ofolla dhibbu taraawura injo kalaqqara dandiitannora wirro la'a hasiissanno yitanno hedo noosita coyi'rino. Kaameella barciminsa kiironni hogobbanno gede assinoonni. Hakkoye assatenni ka'nohunni dagate iima taarifete caani qannaseehano ikkiro kayinnilla dhibbunni hiittooti dhibbu gara yaannoha la'nummoro mittu ogeessi gede laeemmo wote dhibbu lexxanni nooha ikkeo daafira hiitto la'noonniro diggame la'a hasiissaa yitaa hedo gille'yate heedhaayehano ikkiro looso kayinni yinoonni garinni ninke loosu iima leendanni hee'noommohu. Hodhaanote qorophote aana foonqe ayyaana korkaata assatenni lexxote taarife baatisiissannori aana qaafo adhitanni noota kalaa Taammiru coyi'rino. Mannu kayinni yaattore lowo geeshsha macciishshanni dino. Maakise kiisete wodhe harannoiti leellaahu dandaami maxanenni wodhe yinanni makiinu kaameelu giddora eanno wote wodhisiinsanniiti hee'noommohuna assa hasiissankere assinanniiti hee'noommohu. Kayinni mannu wole ba'aale gede batire leelle base dino. Mitte baserano xaa geeshsha teyo macarashu barraati, xaa geeshsha mitte baserano kaameelu anje leelte base dino, mannu batinyi leelle base dino. Bansi masmarira ninke soodo 12 saate jammarre mittu mittunku bansa haraa makiini giddo kaffale taariifesi leellishe malsesi adhe fulaa gede assineeti loonsanni hee'noommo. Tiraafikete ledono mitteenniiti taganaajja'ne loonseemmo. Qaru saajin Zerihun Gaarsamo wodho agarsiisate loossanni noota xawise yinoonni bikki aleenni hogobbanno oofaano maske wodhitinokki hodhaano hattono maske wodhitinokkire hogobbanno kaameella usurate geeshsha qaafo adhitannota coyi'rino. Lede mitto manna hogobiro mitto kumeetira assinanni. Xa kayinni lame lame hogobbe yiteenna mangiste yiteehunni hakkii saeo qorichaati qorichishanno. Mitto mancho maakse wodheyokkiha giddo hogobbe adhe haraa wote yinoo garinni qorichasi uyineemmo baatooshshe kaffa'lanno 150 birreeti kaffa'lanno wodheyokki manchi. Xa kayinnina xa hakkiinni gana rooreeti assinayisi iske usuramate geeshshaati. Qoricha uyineemmo. SMN assitino towaanyo garinni kaameelu giddo mitu mitu hodhaano maske amaddurono ragunni wodhitinokkita daa''attino. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo suffanni leeltanno aanchine baara wido doorasa. Raashiyu Chayinunna Iraaqete mashalaqqete qorqoraano Ameeriku doorsha illachishino qorqortote loosira feeffattanni afantannota softweerete uurrinsha xawissino. Gezaany Gaashshaw tittirote odoo qineessino. The eyes of the world on the results of the American election. Sa'u yannara assinoonni Ameeriku pirezidaante ikkate doorshira Hilaari Kilinteni qeeltanno darga Doonaald Joon Tiraampiyu qeele Waayit Hawusete wombarera mooha doorshu harinshora Raashiyu anga eessiratenni ikkito gari malsino yaatenni xaa geeshsha gobbanniri politiku xiinxallaanonna rosaaleeyye koffeenyansa xawissanni afantannoti qaangannite. Tayixeehu Ameeriku doorshira kayinni doorate amanyooti giddo kalaqamannoricho ittinseemmo yaatenni sai doorshira Tiraampi dooramara kora ikkitino gobbaati yine huluullammoonniti Raashiyu kalqete ikonoomete giddo bashiila base amadatenni Ameeriku gobba ledo ginyishantanni afantannoti Chayinunna laambunni ikko nadaajetenni lophote birxicho fultinotinna baalaastik misaayile woy lukinerete bomba loosireemma yaatenni Ameeriku hedora ce'ama gibbinoti Iraane Joo Bayideninna Tiraampi mereero assinanni doorshira mommoddo kalaqantannokki gede mashalaqqete qorqorsha hanaffinota xawinsoonni. Sasenti gobba doorshu giddo mitiimma kalaqantannokki gede qorqorsha hananfoommo yitinoha ikkirono Maayikiroosoftenniri interneetete kubbaaniyyi xawisino garinni sai doorshira maaxooshshunni dimokiraatootu widoonni ikko ripaabilikaanootu mereero anga eessiratenni 200 aleenni ikkitanno uurrinsha xaano konne doorsha maaeelsate millissanni afantannota qummeessitino. Ledoteno Chayinunniti Zikoore yinanniti mashalaqqe hawulukkanno uurrinsha Joo Baayideni irkisaano doorshu kakkayisaanora mitiimma iillishate wo'naalsha assatenni afantannotano xawissinoha ikkanna hattono wolootu sayiberete mitiimma iillishshannori onkoleessunna ello aganira Tiraampi miilla assitino doorshu kakkayishshi fayile hawulukkinotano kubbaaniyyu xawisino. Mimmitu ledo ani ate rooreemmo Waayit Hawusete wombarera ofolle lophote latishshunninna teekinooloojete harinshonni baaliiqqino Ameerika kalanqeemmo yaatenni mimmitu ledo poletiku egennonni ginyishantanni afantanno Doonaald Joon Tiraampiwunna Joo Baayideni mashalaqqete moorama kalaqantannota konne albaanni anfoommota ikkasenni aanteteno tenne hedo diigate uminke mixo kalaqi'noommo yaatenni hedonsa wortino. Ameeriku qorqorshu uurrinsha biiro garinni Raashiyu Joo Baayideni huuro afi'rannokki gede millissanni afantannotanna wole widoonni kayinni Chayinunna Iraane Tiraampi doorsha qeelara hasidhannokkita buuxisiissino. Ameeriku kalqete dikkora ikko egennotenni luphiima ikkannokki gede ninke kayinni roorre leellineemmo yite heewisantannori Chayinu Raashiyunna wolootu gobba doorshu harinshora anga eessudhukkinni aanannoha Ameeriku doorsha ripaabilikaanoota riqibe gobba massaganni afamannohu Tiraampinso dimokiraatootu miilla riqiwaanchi Joo Baayideni qeelanno yitanno teera yanna umisenni dawaro qoltanno yinoonni odoote bu'anke BBCnna CNNti. Immigration. He can roll back the Trump administration's rollback of environmental regulations. It's going to be tough to enact his health care plans without Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo konne gumulantino ane widiiditira kawiicho keerunni yaanni ayyaanu dancha keerunniha ikka'nera halcheemmo ayyaana ayirrisinanni woyte koronu vaayirese gargadhate hajeno qaagginanni assitinara kawaanni qummi asse lede keeru baraaro.